Ternyata dalaman kompresor itu begini. Nah, jadi si posisi pompa itu emang di bawahnya itu ada oli. Jadi kalau kegoyang-goyang positif, ini oli masuk ke piston, dan kalau belum turun kita hidupin, berarti oli itu bisa naik ke evaporator yang mengakibatkan kulkas nggak bisa normal lagi. Jadi alangkah baiknya kalau kita habis bawa kulkas, apa kulkas kegoyang-goyang, apa dimiringkan, jadi posisi kulkas didiamkan dulu. Tujuannya agar oli turun dulu ke bawah sebelum piston bergerak, sehingga menjaga oli nggak naik ke evaporator ataupun ke kondensor.